Mi gente, vamos a enseñarle cómo cambiar las bujías. Quitamos estos tornillos aquí de 10 centímetros, acá también. Aquí forjamos la tubería del Intep con un detenedor plano. Quitamos acá, luego la levantamos hacia arriba y la quitamos. Luego quitamos este pequeño braque. Quitamos esta tapa. Luego necesitamos una llave de una T27. Luego aquí están los tornillos, tenemos que aflojar esos 5 tornillos. Luego que ya esté flojo, lo ven que está flojo, ahora vamos a desconectar esta manguera. Vamos a hacer la conexión y quitarla. Luego que tenemos esto conectado aquí, vamos a desconectar esta línea aquí. Ustedes lo ven aquí. Siento por la luz. Esto tiene un clic aquí y le dan hacia abajo y después sale hacia afuera. ¿Lo ven? ¿Cómo salió? Esto lo presionan hacia adentro. Luego quitamos aquí 10 centímetros para quitar la cablería aquí, este braque que está aquí. Luego desconectamos esto aquí, lo presionamos como lo ven, de los dos lados. Tiene un clic, uno lo aprieta y luego lo saca. Luego desconectamos esa línea que está aquí, como la ven. Movemos el clic con un alicate. Lo movemos. Ahora vamos a quitar. Luego tienen que desconectar esto. Lo presionan hacia adentro en la parte de abajo y luego lo jalan hacia arriba. Y ahí ya sale la conexión. Como lo ven. Luego desconectamos esta manguera aquí también. Agarramos el clic, como lo ven. Ahí. Luego se cambió. Luego vamos a desconectar la línea de la gasolina, la que viene la bomba. Necesita una herramienta así para soltar el clic. Ok, se entra hacia adentro. Cuando baja, ahí sale ya la línea hacia abajo. Ahí, como ustedes la ven, la línea salió. Esta fue la que yo usé, una 3/8. Esto se llama, es un set para desconectar línea de combustible.